Umbutho kaPoqo ngomnye wemibutho owaziwayo kakhulu ngokukhonondela ukuzingca kwama-Afrika. I-PAC yaba liqela lokuqala kweli ukuqhekeka kwi-ANC. Ngelo xesha ke abo babemele ukulandelwa kwefuthe lezopolitiko eliqaqambisa ubuAfrika zange bahambisane nokumiselwa komqulu we-Freedom Charter ngelithi lo mqulu uyalityeshela idabi lomzabalazo. Kulapho ke bathi basungula eli qela likaPoqo. At the time of its formation, the PAC realized that this objective of restoring the land back to the African people was being diluted and changed. And some people were now talking about South Africa belongs to all who live in it. I-PAC yasungulwa ngokusesikweni ngomhla wesithandathu ku-April ka-1959. Kunyaka ulandela lowo, eli qela lazenzela imbali kweli ngokubamba uqhankqalazo oluzolileyo kulo lonke eli ngelichasene nomthetho wamapasi. Without the PAC, we would not be where we are today, because the real revolution in this country began with the PAC. Kodwa kungoku nje izingqi zalombutho azisavakali njengaqala yaye banesihlalo esinye kuphela epalamente. The PAC's problem has always been that it's been unable to turn that influence at the level of ideas into concrete political support. Kungoku nje eli qela lizama ukuvuka livuthulule libuyele kwindawo yalo yokwenyani kwipolitiki yeli loMzantsi Afrika yaye linethemba lokuba imigaqo-nkqubo yalo iza kutsala abavoti kunyulo oluzayo.